Абон республикӕйы фӕстаг фӕндараст загътой ирон поэт, прозаик, тӕлмацгӕнӕг Хъодзаты Ӕхсарӕн. Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон литературӕ ӕмӕ публицистикӕйы райрӕзтмӕ. 1956 азы Хъодзаты Ӕхсар каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уӕды педагогон институты филологон факультет. Ахуыргӕнӕгӕй райдыдта кусын Мӕцутӕйы скъолайы. Уый фӕстӕ та сфӕнд кодта йӕхи ӕндӕр дӕсныйады бафӕлварын ӕмӕ бацыд Алагиры районы газетмӕ. Фӕстӕдӕр та 4 азы дӕргъы фӕллой кодта Цӕгат Ирыстоны радиойы дӕр уацхӕссӕг ӕмӕ редакторӕй. Фӕлӕ йӕ царды стырдӕр хай балӕвар кодта литературон, аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон журнал «Мах дуг-ӕн». 1986 азы сси йӕ сӕйраг редактор. Хъодзаты Ӕхсар уыд Советон Цӕдисы Фысджыты цӕдисы уӕнг. Йӕ алы уацмысы дӕр ӕвӕрд ис йӕ ирон адӕммӕ уарзондзинад, йӕ куыстытӕ тӕлмацгонд сты дунейы алы ӕвзӕгтӕм. Хъодзаты Ӕхсарыл цыд 85 азы.